Helo, ni yw yn Chwarae. Dyn ni'n glwb gemau fideo i oedolion sy'n cyrfylan i chwarae gemau, streamo a chael amser da trwy gyfrwng y Gymraeg. Cafodd ei sefydlu gan mentor cyffili yn 2015. Efo nod i greu clwb ble mae bobl gallu defnyddio ac ymarfer ei iaith Cymraeg trwy gwneud rhywbeth i'n joio. Chwarae gemau.